Құрметті отандастар, қазақстандықтар, алыс жақын шетелдегі қандастар, баршаңызға мың алғыс дегіміз келеді. Барша өнер адамдарының арасында өтетін әлемдік үлкен футбол додасына бізге қамқорлық көрсетіп, демеушілік жасап жатқан Air Astana компаниясына үлкен алғысымызды білдіргіміз келеді. Сіздер де бізге сәттілік тілеңіздер. Қанатымыз ешқашан талмасын. Жігіттер жеңіспен оралды, Алла тағала нәсіп етсін. Елдерге аман болсын, тыныш заман болсын. Air Astana жасай берсін.